Este es Castro del Río, pueblo eminentemente agrícola y cargado de historia, enclavado en plena campiña cordobesa. Llegamos al pueblo en la tarde del Jueves Santo. En los días anteriores ya han desfilado otras cofradías, pero es en estos del jueves y viernes cuando hasta la última persona del pueblo entra de lleno en la Semana Santa. En la noche del Jueves Santo hace su desfile procesional la venerable Hermandad de la Santa Veracruz. Abre el desfile la Veracruz, joya artística de esta cofradía. Sigue el Señor del Huerto, de recogida y emotiva imagen. Detrás, Jesús preso, con su mirada resignada y serena. Cierra la procesión la Virgen de los Dolores, a quien el pueblo de Castro habla en poesía. Castro entero en esta noche quiere consolar tu pena. Todo el año te venera, pero en este Jueves Santo sale a la calle y al verte como lloras por la suerte que sabes que a tu hijo espera, se estremece de manera que todo Castro es un llanto que se derrama a tu paso de tulipanes y rosas. Que sepas tú, Dolorosa, que llora contigo Castro. Y es que, Virgen, todo el pueblo quiere brindarte consuelo en esta noche de Castro. La corredera, la villa, la plaza, la cuesta Martos, te ven pasar dolorida y les hace sufrir tanto tu sufrimiento, María, que hasta sus ojos en llanto hoy Castro por ti daría. Que sepas tú, madre mía, que llora contigo Castro. Tras esta impresionante procesión, el pueblo se prepara para la siguiente. Se pone sus túnicas moradas, cuelga el escapulario a su cuello y carga en sus hombros las pesadas cruces de madera. A las 3 en punto de la madrugada del viernes, ni minuto más ni minuto menos, comienza su desfile procesional la ilustre y venerable hermandad de nuestro Padre Jesús Nazareno y Nuestra Señora del Mayor Dolor. Hay que verlo para creerlo. Para salir en esta procesión hay que ir descalzo toda la noche, desde las 3 de la madrugada en punto hasta las 11 de la mañana que la procesión se encierra. Es impresionante ver a 300 nazarenos descalzos y con sus cruces al hombro recorrer en silencio las blancas calles del pueblo. Y es la promesa cumplir, el sacrificio, el pago de un favor, el cariño del pueblo a este Jesús Nazareno, el que hace que Castro entero cargue con su cruz y acompañe a Jesús en la fría madrugada. Y cantará la saeta: tú has sido siempre de Castro, Padre Jesús Nazareno, pero en esta madrugada cuando sales por el pueblo al hombro la cruz pesada, te sentimos más castreño. Con la mañana esplendorosa y haciendo un alto en la procesión, se celebran el sermón del paso, el cruce de las lanzas, la sentencia de Pilatos. El pueblo acude el más a cada año a ser testigo de estos emocionantes momentos. Aquí Jerusalén regente, por el Imperio Romano. Luego la procesión se reanuda. Los nazarenos, con el cansancio de la noche en sus pasos lentos, recorren las calles adoquinadas del pueblo en filas interminables. Thank you.
Jesús entre ellos, amparando a todos, protegiendo a todos, camina a recogerse en su iglesia. Detrás va su madre, esa guapa virgen del mayor dolor, que ha ido junto a él toda la noche y que a buen seguro habrá de recomendarle, si es que en el cielo hay recomendaciones, a esos castreños anónimos de túnica morada. Y hacia las 11 de la mañana, la procesión rinde viaje en el llano, donde el pueblo entero se apiña para dar un cálido adiós al nazareno y a su madre. El mismo viernes por la tarde, hace su recorrido la centuria romana de la Hermandad del Santo Entierro. A los militares compases del centurión, se lleva a cabo el paseillo y el cruce de guiones. La ilustre y venerable Hermandad del Santísimo Cristo de la Misericordia, Santo Sepulcro y Soledad de Nuestra Señora es una de las más antiguas de España. Cuenta con más de 400 años de existencia. Momentos antes de iniciarse el desfile, se dan los últimos retoques a los pasos. Las camareras de la Soledad colocan las joyas a la Virgen y un hermano enciende los cirios del paso de la Misericordia. Es el Cristo, este Cristo misericordioso, sereno y perfecto, el que inicia la procesión. Este Cristo que hace surgir la lírica en la entraña del pueblo que le canta. Dios de la misericordia, cuando pases por mi lado, aquí en esta esquina fría de esta calleja de Castro, deja en el alma del pueblo el clavel de tu costado para que Castro se sienta contigo identificado. Detrás va la madre, la Virgen de la Soledad, majestuosa y bella, con su rostro cargado de pena, amparando en su negro manto como la propia noche al pueblo entero que la acompaña en su dolor. A los sones de la marcha del Cristo del Carmen, el Santo Sepulcro y el Paso de la Soledad ponen fin a la Semana Santa castreña, sencilla y magnífica al mismo tiempo, envuelta en un sentimiento popular impresionante. Y tras estos días de fervor y penitencia, dejamos el pueblo destacándose airoso en el cielo limpio de la mañana. Buena suerte, Castro del Río.